ただきありがとうございます。よろしくお願いします。はい。So do you want to start because we are waiting for the one more person, and then we just gonna keep start. Okay. Yeah. So Are we controlling this? maybe I can control if you want, so that instead of you telling you which. Okay. Up to you. Up to you. Yeah, so this is Japanese version. So. Yeah, but I know. Okay, then if you know what you're Exactly. talking, then okay, cool. Well, first of all, I'm super happy to be there today, to have the opportunity to present you what's back market, what's back market values and value proposition in Japan, and thanks all for being there. It's a real honor and pleasure. こうしたお忙しい中、また暑い気候にもかかわらずわざわざお越しいただきまして本当にありがとうございます。バックマーケットに関しまして、価値、バリューを今日は提案、いろいろご紹介させていただきたいと思います。So I'm gonna soon sit, right? because it's gonna be a long presentation, and I'm gonna try not to hide the screen. これを隠さないためにも座らせていただきます。失礼します。But that's gonna be the schedule for the next hour. At the beginning, I will explain you what's back market, right? How did we succeed in Europe, in the US? でまず最初の方ではバックマーケット社をご紹介いたしまして、いかに欧米で成功してきたかというか背景をご紹介します。Then I will explain you why we are going to Japan and why we are convinced that Japan will follow the same trend as Europe and the US, and why we are convinced that back market will be a success in Japan. それからなぜ日本に進出しているのかということ、そして日本でも欧米と同じようにこのバックマーケットが絶対成功するとなぜ確信しているのかというあたりについてお話をいたします。And then we will finish by what makes back market unique and different, being the quality and how the products sold on back market are better, and what back market is doing to make them better. それからまた最新のトレンド状況につきまして、それから品質をいかに担保しているかということ、そしてなぜバックマーケットが使った製品が優れている、そしてより優れているのかということなどに、そのために何をしているのかということをお話しいたします。So there will be at the end a Q&A session, but really let's try to make it interactive. And anytime you have a question, I think the best is in English or in Japanese. You can raise your hand and try to make it interactive and fun or French. で後半の方で質疑応答したいんですが、途中でもどんどん止めていただきまして、インタラクティブに話をしたいと思います。でご質問は英語でも日本語でも挙手をしていただければと思います。で通訳が入りますのでよろしくお願いします。So, well, I'm going to stay a bit to it. So, obviously, back market is French. You see that I have thick French accents. And back market was created by Thibaut Hugues de la Rose in 2014. At the time, Thibaut was a consultant for the refurbisher. He was helping them to grow their business on the French marketplaces, including Rakuten at the time. And Thibaut realized that most of the marketplaces, they did not know how to properly value the refurbished product. でまずバックマーケット社は2014年にティーボーが設立したわけでありますけれども、彼は当時そのフランス市場におきましてこの製品のに関してのコンサルタントをこうした分野にしてたわけであります。そして相手先お客様には楽天なども含まれたわけであります。しかしながら彼はなぜこうした製品に関して正しい評価がなされないのか、それをどうしたらいいのかということについて注目したわけであります。Sorry, is the slide available? Yeah, I will share that with you if you want. 後ほど提供します。わかりました。はい、ありがとうございます。So the main reason the marketplaces were not properly valuing refurbished product is that there were no definition of refurbished in France or in Europe, in the US, neither 7 years ago. でこれなぜ適切にフランス市場などでこのリファービッシュ製品が適切な評価がなされていなかったのかという問題でありますけれども、それに関しましてはそれに関してのその方法があるいは標準が確立されてなかったわけであります。And all the products at the time on Amazon, eBay, Rakuten, they were getting sold as second-hand product. Same now in Japan on Rakuten, Yahoo, or Mercari, right? So what we did is that we need to define properly what's refurbished. そこでこのリファービッシュとは何かという定義を適切にしなきゃいけないという認識に至ったわけであります。こうした中古製品は現在日本で楽天とかメルカリとかいろんなところでやってますように中古ということで古いものということだけでありまして適切な評価定義がなされてなかったわけであります。
And we need to make clear for people, French people at the time and now Japanese people, that there is a huge difference between second-hand product, medically done, and refurbished products. でこれは当時フランスでも私ども努力したんですけど、日本で現在そうだと思いますが、このいわゆる古い中古品といったものとリファービッシュした商品といったものの間に大きな格差がある、差があるということであります。Second-hand products, they are not controlled by any specialist, right? Second-hand products, they don't come with any certification and they don't come with any warranty. で中古品といったものに関しましては全く認証も受けてないし、専門家によってスクリーニングもなさっていない、認証もされていないというものであります。Refurbished products, they are controlled and certified by the specialist, Japanese specialist. 一方、リファービッシュ品といったものは日本の専門家によってコントロールされて、そして認証を受けているというものであります。Not only they are controlled, but they are cleaned, graded, repaired if they need to be repaired, and they are sold with a minimum 12 months warranty. しかし、このリファービッシュ品はコントロールを受けている、クリーニングをされて、そしてそれを確認、スクリーニングされて、そしてリファービッシュされて、修理をされて、そして12ヶ月というその保証がついて販売されます。And then that's how Thibault created Back Market with two other founders, Vianney Vaught and Quentin Le Brewster. Idea was to create then a website, hence a product that will properly value what's the refurbished product and that we will trust around the quality of the refurbished product. そこで創立者ティボはビアニーとクエンティンとこの3人で共同創立してこのバックマーケットを作ったわけでありますけれども、そこでは適切な形で正しくリファービッシュ製品を評価するということ、そして品質においても信頼を勝ち得るようにするということを心がけます。So what we do is simple. We make buying refurbished product easier, safer, cheaper, more appealing and accessible for everyone. つまりリファービッシュ製品を買うのはより容易で安全で、そしてこのアクセスが可能であって、そして誰でも信頼した形でできるように可能にしたわけであります。And doing so, we fulfill our mission and our goal at Back Market is to help prolonging the life of the tech devices. でここで我々の使命が明らかにされております。つまりデバイスの寿命を長くするというそういったことに資するわけであります。That value proposition is simple, is basic, but with that we went successful in France first, but now in Europe and in the US. でまず基本的にこのバックマーケットがこういうふうに成長してきたわけですが、最初はフランス市場で成功して欧州に広がって、そしてアメリカでも成功しております。That simple and basic value proposition is not French, is a global one. That's how we expanded so quickly since almost day one. Everywhere in Europe, so 14 countries in Europe, in the US, with more than 1,500 refurbishers worldwide. Last year, more than 6.5 million consumers. And I think this one is not yes, a big. that is correct. It's correct. Yes. What's there? Oh, that's the revenue. Ah, yeah, Yes. in 2008. Okay, it's a long time ago. Okay, that's 31 billion yen. Okay. Yes. でこういったような形でまずヨーロッパから始まって、そしてアメリカに行って、最初14カ国、それから今16カ国でありますが、リファービッシャーで世界で登録しているもの業者の数が1500強、それからユーザーの数が650万、それからリファービッシュ品の総額のがこの310億円となっております。Obviously, the growth of back market should not be considered alone, right? The growth of back market in Europe, in the US, needs to be considered within the growth of the second-hand market globally. So that's global market. このリファービッシュ品のこの、市場成長ですが、欧米ということで、これは中古品全体の市場の伸びの一環として見るべきであります。As you see there, we expect that market to double within 2026 globally. And if we focus only on the consumer electronics, we see that what's the size of the refurbished market is still a tiny part of the global new market. So we have plenty of space to
to grow there, really the idea is to make the red part, taking if not a maximum. でこのように市場の伸びの潜在的な可能性は膨大なものがあるかと思います。2026年までにまず倍増。しかしながらこのコンシューマーエレクトロニクス全体の成長の中ではまだこうした中古スマホなどのリファービス製品の成長市場は本当に小さなものに過ぎません。ですから今後これだけ大きく伸びるということが想定されております。So why do we observe globally not such a growth on the second-hand market? Obviously, because globally, all people in all society, they do observe that something is going wrong and that what we live, that crisis that we live in, being the global warming, will affect us in the next few months, next few years, or even now. Like in Japan, it's hotter than usual. In France, we have a massive heat wave. In the US, they still have that fire of the century in California. That's happening right now. でなぜこのような中古品市場が成長しているかという背景には人々の認識が変わってきたということがあります。何かがおかしいということに人が気づくようになった地球温暖化とかそういったものの影響が出ているということで、例えば日本でもかつてないほど夏が暑くなっている、フランスも熱波が来ている、アメリカでも史上最悪の山火事とか火災がカリフォルニア州等で起こっているということで認識を深めています。And as much as the new consumer electronic products have an impact on the global warming and on the e-waste, people in Europe and the US, and also in Japan, we're going to talk about it later, realize that they have a capacity to have an impact on that situation, in that crisis, by changing the way they purchase their products. そこで例えばこの電子製品とかそういったものに買う消費者行動によってこのような地球の温暖化とかそういったようなものに対して影響を行使することができるという認識が出てきたわけであります。これはアメリカとかあるいは日本でもそのような意識が出てきたと思いますが、そういった危機感によってこういった認識があります。So people want to adopt a more eco-friendly behavior. そこでもっと環境に優しい行動を取り入れようという人々が行動を変えつつあります。So that's in French, sorry about it. フランス語でごめんなさい。But the idea is that in France is a good proxy for Europe. But first of all, 50% of the people using internet in France, they bought last year second-hand product online. That's massive. でこれはヨーロッパの一つの縮図がフランスなのでその事例を挙げておりますが、このインターネットを使っている人がのうちの5割がこのような中古品を買うようになってきているということであります。And out of the 5 biggest e-commerce websites, we get 2 of them only specialized on second-hand products. で例えばこのトップ5のe コマースをやっているところの中で2つがこのexcuse me, only the top 2 are specializing e-phones. This one is the top 5 biggest e-commerce websites, not especially iPhone, like all kinds of websites. 失礼、これはiPhone とかそういった携帯だけではなくて全ての e コマースのトップ5を挙げたものがあります。And not only we observe that obviously at the French level, but we also observe that at the back market level. At the beginning, でこのようにバックマーケットはフランスだけでなくていろいろなところで広まっておりますけれども、まず最初がこちらです。At the beginning, when we launched back market in France, 2017, only 5% of the people were telling us we buy those products because we want to have an impact on the planet. Most of the time, it was because it was cheaper than new. で最初の頃に中古品を買おうと決めた人たちはこれは新品より安いからということで入った人がほとんどでした。つまりたった 5% しか環境に優しいからということでこのサービスを選択してなかったわけです。Now, last year at least, 25 people of the people buying on back market are buying because they want to have an eco-friendly behavior. It's massive. It's huge what's going on in Europe and the US. 欧米での大きな動きになってきたのはもう昨年などでは 25% の人が環境に優しい行動を取るためにリファービッシングを買ったということになります。And not only we observe that obviously in Europe and the US, but the growth of the second-hand market is also to be observed in Japan.
これは欧米だけじゃなくて日本でもこうした中古市場の伸び、リファービッシュ品の伸びも見られています。And especially as much as we focused on what's the back market specialty, being the consumer electronics and the smartphone, we do see there that the shares of the used or refurbished smartphone within Japan has almost doubled in 2 years. That's massive, and that's before back market arrived. これバックマーケットした参入前から日本で中古のスマホの比率が増えているということが分かりまして、例えば22年までのその間に2倍に増えているということが見られます。Obviously, that's coming because of the change of mentality in Japan, but we do observe as back market, and that's the reason we decided to go to Japan, a change in the Japanese environment and the business environment and context. First one is last year, the end of the, how do you call that in English, of the SIM-lock principle, which is now, it's much easier to unlock smartphone than it used to be. で、例えばその規制環境が変化したということもこうした動きに弾みをつけたと思います。例えば2021年SIMロック原則が禁止されたということでありまして、規制環境が緩和されたということが言えます。And the second reason is quite recent because it was like 3 weeks ago. The fact that unfortunately the yen is depreciating, but that basically when it leads to the price of the new iPhone increasing, that's amazing for the second-hand market, right? Because as much as people want to buy something cheaper, the more it is expensive new, the more it is appealing second-hand. でもう一つはこの iPhone 価格の変化で見られますように円安の影響も出ておりまして、新品の iPhone の価格が値上がりをしているということで、この人々はより安いものを求める、そこでリファービッシュ品の需要が高まるということになります。And as much as we've been facing over the past almost 3 years of COVID, lots of shortages in the supply chain, we've been facing not much yet in Japan, but mainly in Europe, shortages. Sometimes in Europe, when you want to order an iPhone on the Apple Store, it takes 6 weeks, 8 weeks. And as much as there is a lack of product, either because of the supply chain, either because of the semiconductor shortages, the same, that promotes, that boosts the growth of the second-hand market. それからもう一つ、やはりこのコロナ禍ということもありまして、サプライチェーンが混乱し、そして品不足、在庫、部品不足などが起こっているということがヨーロッパで深刻になってまいりました。それによりまして、例えば Apple ストアで、iPhone を買おうとしても、最低6から8週間以上待たなければならない。つまり製品不足、あるいはその素材の半導体不足といったようなことも影響しています。So if I try to sum it up, we are convinced at back market that the back market value proposition is a global one, right? Because we've seen that it was a success in Europe and the US first. Second one, we observe the same trend in Japan. Maybe it's not as mature, but the trend is the same. And third, well, Japan is the third biggest economy worldwide. グローバルでまさにバックマーケットが提唱する考え方が普遍的に受け入れられているということになります。まず欧米で成功してきた。そしてまた同じようなことが日本市場でも言えるかと思います。つまりまだ日本市場はこうした市場としては成熟してないかもしれないけれども、同じ傾向が台頭するでしょう。And fourth, and it's maybe not explicit at the beginning, but Japan for foreign company is easy to enter. We could think that Japan is complicated, we don't see much EU company, US a bit more, but Japan is quite easy from legal or taxes, administrative perspective. でフランスの企業にとりまして、日本市場は本当に複雑で参入しにくいという印象があったかもしれません。しかし実際は EU の国、あるいはアメリカほどでなくても、欧米の国といいましては日本で法制度上も税制上も参入しやすいという状況があるかと思います。And then that's why we decided to launch Japan. That's why I'm there today. So we launched 1st of March last year, and now it's a tremendous success. Obviously, you are still quite small, but it's growing fast. And now we have 8 people in the Japan offices, and we plan to more than, it's at the end, but I can say right now, more than triple the revenues next year.
で日本に参入をそこで決意したわけでありまして、そして本当に今日そういったことを見て嬉しく思っております。で2021年3月1日に立ち上げまして、大成功をその間に収めてまいりました。まだ規模としては小さい、8人日本のオフィスにおりますけれども、来年には3倍に増やすという成長を遂げております。Maybe do you have any question before we move on the what we do, how we do in Europe and in Japan to offer the best product quality? でここまでの話で今までのところにご質問があれば、この後またベスト品質を日本でも、欧米と同じように提供していくということで、その詳しい話に入りますが、その前に何かご質問今までのところでございますか？ I got a couple of questions. First, the revenue you mentioned earlier, was that from 2018? Yeah, so we don't communicate on recent revenues. I see. For one reason is that we have now plenty of competitors in Europe. In Asia, there is one startup called Ribello from Singapore. So that's quite outdated. Now it's much bigger, but we don't communicate on recent data at least. 先ほどの歳入ですから2018年の数字ですが、実際もっともっと大きくなっておりますが、まだ公表していないものもあります。競合他社がいろいろありますので。And the second question is, you raised over 500 million, and how much of that is going into the Japanese market? I don't communicate the same in terms of the details, but in terms of the country opening, last year Japan was the only country we launched. This year, we're gonna launch Korea, and at the end of the year, and next year would be only about investing in APAC. So can't communicate on any data, but as much as we are covering Europe and the US, now it's time for APAC to grow, and Japan especially, and Korea after will be a massive investment for the company. 日本で5億という金額をおっしゃってたんですけれども、今のところ日本が最初で、それあと韓国が年内、そしてその後、アジアの潜在的可能性を見て他のところにも目をつけているということで、詳細はまだ発表しておりません。And my last question is revenue in Japan, and if you can't disclose the number, I want to know how good you're doing in Japan. We are doing super well, at least better than the already ambitious forecast. But the same, I mean, in Japan, we had lots of competition. Nikosuma, Musobi, Rakuten, Amazon, who launched the Amazon Renewed program three months before we did. So we don't want to communicate any data that basically will help them. 実は日本での売上等はまだ公表はできないんですけれども、予想した非常に野心的な見積もりよりもずっとよくいい数字が上がっているということだけ申し上げられます。もちろん Amazon とか楽天とかいろいろライバルはいますけれども、とても大成長を遂げているということが言えます。Thank you very much. Anyway, we'll have a new question answer phase at the end. So if you have no more questions, we'll move forward. でまた後でご質問をお受けする時間もございますので、もし質問がなければ先の方に行きたいと思います。We're good? We're good. So, as I said at the beginning, the core value proposition of Back Market is to create a safe purchasing experience for people willing to buy second-hand product and then refurbished product. So, what we do at Back Market is we build trust. でまず先ほど申し上げましたように、安全な環境を作って中古品をバックマーケットを通して、消費者の方々に買っていただける環境整備をするということを申し上げました。そのベースにあるのが信頼醸成です。So first of all, as much as we want to build trust, it means that we need to be responsible for the quality of the product. That's not because we are a marketplace that we are not responsible ourselves of the quality of the product. でまずその叩き台となるのが品質担保ということであります。Meaning that all the products that are sold on Back Market are tested, as I told you before, by a specialist, and the test follows what we call the Back Market Quality Charter, which basically is a long bunch of tests that basically all the product needs to go through before getting sold on Back Market.
でまずこの品質を担保するために私たちもこのような検証も受けておりますが、品質をするために売るすべての商品については検査、クリーニング等をして、そうしたものを通った製品のみを販売しております。Obviously, we're responsible of the quality, but the best way for us to build the trust with the consumer is the transparency. First of all, we need to explain, we need to do pedagogy on what's refurbished. でまず品質を責任を我々は持つと言いましたが、そして消費者の信頼を勝ち得るということで、そのためには説明をきちっとしなければいけないということ、そこで、透明性が重要となるわけであります。We make accessible for all Japanese consumers what's the bunch of tests that we operate on each smartphone. 例えば一つ一つについてどのようなたくさんのテスト項目があって、それをやっているかということを日本の消費者の方々にアクセス可能に情報を提供します。And then obviously, if there is any issue, we give access to the full customer reviews on the website, so that not only there is transparency, before, but there is also transparency after. でこのように透明性が完全に担保されている、これは買う前、後すべてに関して言えることであります。つまり、もし何か問題が検出されましたら、その消費者にそれらがアクセス可能な情報として提供されると、それによって信頼を得ているわけであります。Transparency is obviously important, but not as important as the warranty. So that's why we need to match the same warranty as for new product, being 12 months. つまりそのために品質を保証するこの保証というのがとても重要になりまして、12ヶ月の動作保証が提供されています。Not only we offer 12 months warranty, but we also offer all Japanese consumer 30 days to change their mind. What does it mean? It means that they have 30 days just to test the product, and whatever they want to change their mind, they can send it back for free. That's the best way for us to gain the trust of the Japanese consumer. これも日本の消費者の方々の信頼を勝ち得るための仕組みでありまして、12ヶ月の動作保証、それから30日間の全額返金保証付きということになります。つまり30日間の間にいろんなテストをして使っていただいて、もし消費者の気が変わったらそれを繰り返していただけるということです。So basically, that's the way to build trust. But obviously, one of the reasons I told you at the beginning, people are buying on back market is the price, right? What we do is we offer same quality as new, but cheaper than new. And what makes us more successful is our capacity at the product level to offer the good price, hence being the best price. What we offer to Japanese consumer is the best price quality ratio in Japan. でこのように新品並みの優れた品質の製品を消費者が買っていただくことができるということでありまして、そしてその製品に関しましてはある意味ではベストプライスになるということになるわけです。つまり新品より低価格である。しかしこの品質の割にそれにこの価格はずっと安いということになります。Regarding the quality itself, lots of people are asking us, okay, Alexi, how do you do, right? Because you're a marketplace, you don't touch all the products yourself. So the idea there is to try to explain you, to show you how, from the back market standpoint in terms of operations and data, how do we operationally make sure that we have the best quality. でこのように高い品質を担保する仕組みとして、実際に市場に参入いないのにバックマーケット社はどうやってその製品を自分で触ってないのに品質を担保するのかということでありますが、これは我々のオペレーションの仕組みの中で品質を担保する仕組みを作ったわけであります。So first of all, we audit all the Japanese sellers. They can't sell on backmarket.co.jp if they can't show us when we visit them about their capacity to comply with the back market quality charter. つまりバックマーケット社が求める品質を満たすようにその能力があるということを示して、その基準を遵守しなければならないという、そういう人たちが販売者になります。That back market quality charter is three-sided. First part is our capacity to ship and deliver the product on time, especially in Japan, right? In Japan, people value a lot the next day delivery, or sometimes same day
delivery, and they don't accept any parcel to be late. で例えばそれはカスタマーに対しての検証を設けておりまして、その基準を満たさなきゃいけないというのが販売業者に課せられた要件でありまして、例えば日本などで重視されているのは、その注文が出たら翌日に納品しなきゃいけないという、配達をしなきゃいけないというような、そういったその配達能力があるかどうかということも要件の一つであります。The second one is their capacity, as I said, to do all the controls on the product and to sell high quality products. それから売る製品のすべての品質コントロールができなきゃいけない、つまり高い品質をコントロールする能力がなければいけない。And third one is their capacity to have the best customer service. それからベストな顧客サービスをする能力を持っているということが必要です。Then, when a new seller is getting live on the platform, we observe and we apply what we call at Back Market a quarantine. Well, is that how we call it in English in Europe and in the US, meaning that during 40 days we're gonna monitor every order done by that seller, and we're gonna monitor all the claim and all the customer feedback order per order. So that's very manual, time consuming. But during that period, the seller will be limited in order to make sure that the seller is committing to what we observed during the audit. 我々がこの使用期間といいますか、そういったことを設けておりまして、これは検疫期間といいますか、そういう使用期間を設けています。そのところで我々監査のようなことをします。つまり最初の40日間というのは、最初の40日間はその業者は1日5点以上のリファビッシュ品を販売することができなくなっています。そしてその40日間に我々は使用期間ですけれども、詳しく監査を行って、その要件を満たしているかを全ての製品全てに関して全ての発注されたものに関して検査を、かなり大変な作業ですが行うということになります。At the end of that quarantine, then the seller will be unlimited, meaning that the seller proved us that he's a high quality seller in terms of delivery, quality, and customer service. つまり納品、それから品質、顧客サービスにおいて高い品質を満たしているということをこの業者はその間に実証しなければいけません。そしてそれが実証できたものだけが、この選考されるというか選ばれたセラーとして残るということになります。それの使用期間が40日間という、検疫期間というかそういうふうに呼んでおります。But then it's not done, right? So we have then 3 more ways to keep on improving the quality. しかしそれだけで終わりではありません。それ以外にもさらにチェックをかけていて品質を担保しています。First one, and I think it's not that slide, is the data monitoring. So we have built at Back Market a strong team of data analysts and data engineers that have the capacity to predict the evolution of the seller quality based on all the customer feedbacks. でお客様からのたくさんのフィードバックをもとにその販売者のこの、質を予測するその能力を我が社のこのシステムプラットフォームに持っています。そのために、優秀なデータモニタリングの仕組みがあって、アナリストやデータもこのエンジニアを雇っておりまして、その出品者販売者がどういう能力があるかを予測できるように仕組みを持っております。And we keep sharing that data with all the sellers. We assume that we need to help them at getting better. We need to support them. We need to bring them solution, tools, and processes. そこでそうした販売者をサポートする仕組みも設けておりまして、問題解決ができるようにそうしたプロセスも設けていて、彼らに我々が得たデータを共有化するように助けています。And not only we share the data with all the sellers, with what we call a quality dashboard. で我々が収集したデータをこうした販売者に共有化するだけでなくて品質に関するダッシュボードという情報も共有化しています。But also we've built over the past 8 years a strong expertise at Back Market on the quality of the refurbished product, especially iPhone. And we built what we call the Innovation Lab in Bordeaux
in France. So でフランスのボルドーにそうした国際的な研究所ラボがありまして、そこで過去8年間に蓄積した知見を構築していると、品質に関してのさまざまな専門知識が集まっておりまして、特に iPhone に強みを持っています。on peut poser, tu vas juste それをちょっとお見せします。Really, so thanks to that innovation lab, and the guy is called Kevin. If you pass by Bordeaux, you want to meet Kevin. Thanks to Kevin and the lab, then we have the capacity to advise the seller. For example, if they don't know how to replace the battery, well, with what kind of battery, then we're gonna advise them which kind of battery to use. And we have all kinds of toolkits, let's say, to advise our seller. で先ほど出たケビンさんなんですが、私どもこのイノベーションを促進している研究所におきまして、いろいろな知見が蓄積されているためにアドバイスする能力があると。つまり、販売業者などでどのようなバッテリー動作のどれを使ったらいいか分からないとかいう場合には適切なアドバイスを研究所からするということができるわけで、何を選んだらいいかもアドバイスできます。ですからそのためのツールキットなども提供しています。And last but not least, that's what we call mystery shopping. That's basic, nothing technologic there, right? But in English, the US, people say it's super rude, but you just before, it's で最後の大事なところなんですが、このミステリーショッピングという仕組みも設けています。In the US, they say that's the expression saying you need to eat your own dog shit, right? So it's a bit rude. Sorry about it. But we need to experience what our customer are experiencing. So we're invested massively in what we call mystery shopping, meaning that we get product delivered at secret addresses so that we can test the full user experience. でこれは実際に市場でリファービッシングを買うお客様と同じ体験、それはひどい体験だった場合でもそれを体験しなきゃいけないと信じておりますので、このようにバックマーケットではリファービッシングを無作為に購入をしているということであります。And well, that's what I said at the beginning, but that combination of back market is global, what we observe in Japan, and our capacity to replicate that success from a quality perspective in Japan, that we've been doing since we arrived, makes us more than confident that we'll more than triple our revenues. すでに私ども日本で3倍の売上を短期間で達成したということで、細かいことはまだ申しませんが、こういう成長があって欧米並みの成長を遂げているということになります。日本市場への展望です。And thank you so much for listening me. It was a real pleasure to present with you what back market. 質問いいですか？マーククエスチョン。そもそもちょっとビジネスモデルが理解できなかったんですけど、
なんか思考がごっそり抜けてるような気がするんですけど、要はバックマーケットっていうところがあって、そこにお店が持っている中古品を出品して、でそれでユーザーは買っていく。でその途中にまあ品質管理をまあ引き抜いてやっていくっていうビジネスモデルなのか、いやいやそうではなくてバックマーケットが在庫を抱えていて、でそれをちゃんと全て管理して買えるようにしていくものなのかっていう、そもそものこうビジネスモデルを説明していただきたいんですけど。I think I am not aware of this fundamentally the sort of fundamental nature of your business model. What are you, the back market? So that you just offer the platform of the market for these sellers, so that the buyers will access to that market and buy, and then meantime you get involved and then secure and assure the quality, or back market, do you always have your own inventory of products and then you sell that to the customers? Could you please come to the basics of what is your business model? First answer. So Yeah. we are a marketplace. We offer a place for consumers, a safe place for them to buy cheap, accessible, and high quality refurbished products. まず最初に我々はマーケットプレイスという位置づけでありまして、消費者がそこで安全でにその安価でアクセス可能な形で質の高い製品を買うことができる場を提供しています。And we offer to the seller, what we call the refurbisher, a safe place to sell the product with a fair competition based on quality and with the access to tools to be even better in quality. そこでセラーの売りたい方、リファビッシャーという業者の方たちにはやはり売る場を提供しています。そしてその中で公平な競争環境を提供していると。でしかも品質が担保でき、そして彼ら売る側を助けるようなツールも提供しています。So same as Airbnb is doing between host and traveler, we do that Excuse between me, doing like the same as same as Airbnb Airbnb, okay. is doing between the travelers and the host. We do the same between Yeah. refurbishers and consumer. まあ、例えば消費者とそれから売りたい側の間をつなぐということでは Airbnb が泊まりたい人とその宿舎を提供する人の仲立ちをしているのと似たような感じです。なんか日本でリハービッシュ品っていうと、なんか中身の電池も変えたりとか、結構香港とかに流通しているものが一回分解されて電池変えて新しくなったもの、新たに組み替えられたものをリハービッシュ品っていうふうに言って売られているケースがあると思うんですけど、若干その言葉と、今のビジネスモデルを聞くとそうではないという、だから整備品ではない、どうした香港とかで分解された整備品ではないということですよね。要はユーザーが使ったものを流通されているということでいいですよね。So in the past, or maybe even now, that the so-called word refurbished product is defined here. That maybe those the products from Hong Kong and so on, and then they were reassembled, and even the batteries were replaced, and so on and so forth, and then shipped to the market. But now your definition of the refurbished product is not like the ones produced in Hong Kong. It could be both. Yeah. We assume that when the product is working perfectly and if the battery is at 99%, we're not going to change the battery because that would be against the back market mission, having a good impact on the planet. 我々のミッション、使命は地球に対して良き影響を与えるということですから、それから反するようなことは介入しないと。ですから例えばバッテリーが 99% まだ不具合もなくうまく機能しているのであれば、そのようなバッテリーは変えないまま使えます。ということで先ほどおっしゃった両方の場合が我々のマーケットでは提供されます。So all the products are certified, graded, cleaned, and then depending on each product, some of them might not be repaired, some of them might have light repairing, like only some scratch, only the camera, and some of them, what we call the junk or the low grade, they go to Hong Kong and Shenzhen to get repaired and refurbished from A to Z.
でということで、これありとあらゆる種類の劣化レベルというかそういった製品があるわけでありまして、我々はそういった全てに関してそれをチェックしてスクリーニングして、そしてクリーニングをして、そして必要であれば修理もして、部品も交換してということになりますが、そのどの程度の介入がリファービッシュが必要かは各その製品ごとによって違ってくると思います。そしていずれにしろ例えば表面的にほんのちょっとカメラのところに傷がついているとか、そういったものはマイナーな修理だけを行います。ですからリファービッシュの度合いはいろいろ違うと。しかしジャンクといいますか、もう非常にボロボロまで古くなったものについては、今言った香港のようなケースもあり得ると思います。しかしそういったありとあらゆるものが含まれるということです。And at the time, on Back Market Japan, we have only the first two versions, meaning that we don't have product refurbished in China or Hong Kong, only the no repairing or light repairing. Excuse me, so that you do not currently refurbish in Hong Kong or not? Yeah, but not us, but we don't have a Chinese refurbisher Yeah, selling okay, in Japan. yeah. ただ中国のリファービッシャーは我々の製品の日本のマーケットには入っていません。ですから中国や香港でのリファービッシュ品は来ていないということです。関連確認なんですけども、必ずそのリファービッシャーさんから iPhone とか一回回収をして全部チェックした上でマーケットに戻すということですが、いつそのチェックって入っていくんですか？ Well, I would like to know when you have your involvement to check the quality of the product. Do you always get all the retrieve all the old phones, for example, iPhones, from the refurbishers and check the quality beforehand before you sell in your market? Alors, we do that before they sell on Back Market, so what we call the audits. So before we get them on the platform, we control them, but not all the product. We control the sellers, not all the product. その売る業者の監査、チェックを行います。でもそこで扱っているすべての製品のものを監査するわけではありません。And then we use the data to control the seller. What's key for you to understand is we need to trust our partner. We work with Geo, we work with Nikosuma belonging to Itochu. So we need to trust them, right? So controlling them does not mean we don't trust them, but we don't control product one by one. 一つ一つの製品のコントロールをするではなくて、そのお付き合いのある業者を信頼するギウとかニコトマ、あるいはイトチュとか、そういったところをそのパートナーになる段階でチェックを入れて、信頼があるパートナーを主要なパートナーとしてお付き合いをする、そういう仕組みです。あとそのバックマーケットはそので扱うのは日本国内では日本国内で流通するものなのか、それとも世界のバックマーケットとつながっていて、例えば日本で出品されたものがどんどん海外に行ってしまったりとか、最近円安傾向で結構やっぱり日本の iPhone が狙われて海外に流通してるらしいんですけど、実際そのマーケットってどういう範囲になってるのかもしれないです。So what is the scope and expand the scope of your back market per se? Is it just limited to the Japanese consumers here in the Japanese market, or is your market linked to the global market? Because of the depreciation of yen recently, that I think lots of people are trying to procure the old iPhones and all these things here in Japan and send it and sell it overseas. So is it happening or? Nope, in Japan we sell only and we target only Japanese people. So basically it's just Japanese people willing to buy. Then if they decide to buy on Back Market and to ship abroad, we don't know, but at least that's not what we target. 我々の対象の消費者は市場は日本人だけです。ただその買った日本人が外国にその後出荷しちゃうかどうかはもうその後は知りません。